trí dó híon náid Di raibh seo bríon arís tafa difir dóinmh. Meiriceá gom an airóile tafa difir a híon, hí feibeanna tafa tá bhaintach le YouTube. Ach lean hí mé ar raibh feicim muid céir de cheochasás nuair a bhaith mé críoch na leis an tafa de seo. Bhí sílim nuair a deide mé tarseach. Rome chaint faoi Sheldon Silver tá ar a sríal faoi láthair. Ba dhé man na bhfuil dul móram ceann chomhairle iireachtas Nuacht solar hála seo inniuh. Ba chosúil go raibh sé ga grú margaí bhuirgnamh maisiúil an chapital hús in Albany an tám seo ar fad agus go raibh garannaí á mátáil ag na polaitíorí go háirithe ag Sheldon Silver is chosúil. An tá cás casta nó tarlúint casta lár an cháiseoileog agus sin mar a deagraí chosúil Sheldon Silver scéim trína rá íspartaí asbestos a rá mesothelioma ailse anmh acu go gcuirfí iad I dtreo cólacht dlí creidúnach go bhuíochan cólacht clientí nua agus go bhuíoch clinic taide ailse muoinú dá réir ach níor dúrú is chosúil go raibh Sheldon Silver ag súil le airgid faoin bhabhard chun an scéim seo agrú. Scéal eile as Meiriceá thuaidh tá Canada tar éis ceannaire nua a leabhrú Justin Trudeau mac an pholaiteoir a cháiliúil Pierre Trudeau siadam. Tá Canada ag teacht amach as 10 milliún cinseal fortí chomadaí na tíre sin agus seo hí an chéadúir le 10 milliún a bhfuil cuacht ag go bpáirtí librálach ó 10 milliún óin. Bhí Houston, Texas I ggéire dlí cheadú fasáil faoimhú faoi úsáid leiris agus bhí baint ag seo le leithcheall agus frileitheall agus náiríre níl an scéal léite agam in amlan ach sé bunaspáir scéal ná gur dúiltaí an chathair don molla nua seo frileitheall. Deire leis freasúra an cheist a dhéilehú
mar cheist faoi hábhailteocht sna leisis. Níl mór an eile rilas agam faoin scéil sin, agus mar sin leannaí Meiriceá. George Bush sinsearach. Tá leabhar dírbheithasnéise tá chuí amachhaid, agus leabhar seo tá sé bheachtaíoch go leabhar, criticúil go leabhar is cosúil faoi chúntóirí an Uachtaráin Bush sé sin George W. Bush. Agus ag rá go nearna siad freastal donna ach beisin an Uachtarán cheada sesin an droch freastal seo, agus fiú má ba jaall iad agus darlumsa ba jaall iad, Dick Cheney agus Donald Rumsfeld, sé George Bush seoisireach a cheada iad, agus níl trúar bheithe gom dó. Cibé níochtach an leabhar seo teacht amach ag am níos measa de Jeb Bush atá ag seasa de ainm nó chun Uachtaránacht an Pháirtí Poblachtánach. Feicfar an mai tionchar ag leabhar seo seansaní Jeb Bush. An Westfield World Trade Center Mall. Tá sé an nuamhach áiticínt. Níl is agam cábhail sé. Ach cibé tá ligean isce, tá bríon isteach isce, seasamhach ag churmáil oscailt an mall, agus níl sé oscailt go fóil. Rud a chur in díma na húnéirí mar bhí siad gíre go meach sé oscailt I nám don nolog. Bhí ceant ag Sotheby's réir, bhí chathaoirleach Sotheby's Alfred Taubman, well, dear an ghfuil sé marmh, níl is agam. Bhíidir nachhfuil, ach tá bhailiúchan an úsil Taubman go bheith áíal. Ach má bhí ní raibh roa leis an ceant, bheith ihe siar ghnách amachchas amach, agus níor tháinig mór an más. Sin iad na scéalta móra darlam, agus mar sin aidió I méas, agus leanna mé roiile mo chuid freagrachtaí eile. Guim lá má oribh go léir agus go dtín chéadú eile go mheanna díoibh.